Ned Nwoko and Regina Daniel, they don take their love to another level o. Yes, guys. So anyway, this one na video wey dey trend for the internet space since morning. So right here, two of them go out. So for the meeting wey they go, and Ned Nwoko come dey use hanky, like, try to clean the Regina Daniel face and all as she dey sweat. As she dey clean, the man dey clean am, e come still give am peg. Na there people come like, eh, as you dey watch so, this very video wey you dey watch so, people come dey shout, they come dey laugh. So, and some people now come dey laugh, tell us say, ah, why Regina shock for the peg wey e give her? E go be like say, just be like say na e never dey do am for house. Like, na shocking things to her. Na first time wey the man dey do am to am. That's some people dey say, why you go marry when you don marry old man finish? And you see this life, some people dey wey e go like you for wetin you dey do, and why some just get that one for head there, and some go still dislike for wetin you dey do. That is people for you. So as people dey criticize wetin this man just do, another person dey wey still love am say Regina Daniel don dey make a lot of young girls dey wan marry young old man. They no wan marry young guy again. Okay, and this somebody even write say whether na only Regina na Ned Nwoko marry, wey the rest wife, why is it that na only Regina Ned Nwoko dey carry dey come man side? So one of them come dey like, because some people don dey ask before now say make Regina tell them how she take meet this man, make dem still also go look for the one wey dem go still marry, say dem don dey make their love. Me, I no know. You see me, eh, wetin I see for this media na I take dey judge. You see me, I can never judge because I no know wetin dem dey face for inside house. Sometimes those people, they can come on social media to prefer, they just dey do love for there, but at the end of the day, their house na nothing dey work there, you understand? So I don't know. Na Ned Nwoko come say make we forget say physically all of us think say e don old, right? But it's possible say e never, that emotionally it's possible say e never old for there, because e still dey do e best to make Regina happy, to make the rest wife happy. But we always dey see am, dey see this kind location, dey see am, dey see Regina, see am, see Regina. We no dey see other wife. E be like say those one dem no come dey the house, abi I no know. So na wetin people come dey like, why Regina dey wan dey, e no go even tell the Ned Nwoko. A lot of comments dey there o, you can go there and read for yourself. Anyway, guys, me, I don't know what you guys think, but anything wey you think, leave am for this comment section. Please don't forget to like this video, share, drop your comment under this comment section. Go there, read for yourself a lot of comment. And some young girls don dey like, this man don dey make young girls go wan go marry old man o. E don dey sweet them. Na wetin dem wan come do now. So for you, wetin be your opinion? You think say young guys take care of woman pass or old men? Let me know. See you guys. Bye.